وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Penyakit yang memasuki daripada amalan tersebut itu ada dua. Yang pertama adalah yang disebut dengan riya, yaitu penyakit yang terkait dengan pandangan mata, yaitu tatkala seseorang dan riya ini masuk dan menjangkiti daripada seseorang itu ketika dia beramal. Dan dikatakan oleh para ulama, di antara ciri-ciri daripada riya tersebut ada 3. Yang pertama adalah tatkala seseorang dia bersendirian, tatkala dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ibadah tersebut dia lakukan secara bermalas-malasan, yaitu secara ala kadarnya saja. Kemudian ciri yang kedua, tatkala dia berada di tengah-tengah keramaian, maka dia melakukan ibadah tersebut lebih baik dibandingkan ketika dia dalam keadaan bersendiriannya. Kemudian yang ketiga, ketika dia dipuji dari perbuatan dan amalannya tersebut, maka akan semakin dia perbagus lagi daripada amalan-amalannya tersebut. Maka inilah 3 tanda dari seseorang yang telah terjangkiti daripada penyakit riya tadi. Dan kedua, atau penyakit yang kedua yang ini menjangkiti daripada amalan seseorang, yaitu penyakit sum'ah. Dan penyakit sum'ah ini terkait dengan pendengaran, yaitu tatkala seseorang itu beribadah, seperti dia membaca Al-Quran, seperti dia berzikir, seperti dia menasihati orang lain, maka yang ingin dia tuju daripada zikirnya tadi, baca Al-Qurannya tadi, atau nasihat yang dia sampaikan kepada saudara-saudaranya ketika dia menyampaikan nasihat tadi, tujuannya agar orang memuji daripada dirinya. Maka 2 penyakit inilah yang seseorang haruslah memperhatikan ketika dia beramal. Apakah amalannya tadi ketika dia benar-benar mencocoki daripada apa yang dituntunkan oleh baginda Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka perkara yang kedua, hendaklah dia memperhatikan apakah ketika dia beramal tersebut dia mengikhlaskan dan memurnikan ibadahnya tersebut hanyalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau melanjutkan, hatta yakuna khalisan shawaba, ketika dia beramal tersebut hendaklah amalan tersebut dalam keadaan ikhlas dan dalam keadaan yang benar dan sesuai dengan tuntunannya Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau melanjutkan, wal khalisu ma kana lillah, dan orang yang ikhlas tadi adalah orang yang beramal, orang yang melakukan amalan ibadah tadi hanyalah untuk Allah Subhanahu wa taala saja. Wassawabu ma kana ala sunnah, dan yang disebut dengan ibadah tersebut adalah ibadah yang benar adalah tatkala ibadah tersebut berada di atas sunnah dan anjurannya atau tuntunannya Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.